Оцу Лабазановс къамел дан дирий аша цхьаммо, Асланбек, я ахьа, я Шемас? ХӀокхо дира. Асланбек, а дирий? ДӀахеца бохуш вара ша, мийра беттара боху бохуш. Мила дӀахеца бара? Вай нах дӀахеца бара. ЧӀогӀа къахеташ шена церан. Мегар ду тӀаккха. Суна цо динчух ца кхийтира, иштта гӀо дан веана ву ша боху, дара цуьнан хьан веанчу хенахь, больнице хьан вола аьлча, Педагогическа хьан вола аьлча, эхе аьлла, вела а велла, дӀавахара. Телефон чухула, да? Ва, кхин цхьа гӀала хьалаца аьлла? Юьхьара. Хьан веанера? Телефон чохь мила ву аьлча, Руслан ву ша элира, мила Руслан ву аьлча, Лабазанов. Ла лийла аьлча, иштта хьакхаьчча ша элира. Кхаьчча юххе цхьа гӀала хьалаца ваха хаьа. А, элира цуьнга? ТӀаккха Шемале вистхир вара ша элира, дара. Лакхахь государственный вопрос решать еш волуш вара Россия. Йо, цига министр дӀа мила хӀоттор вуй, дӀа хӀара ваккхий бохуш, сан къаьсташ Ӏаш дара цига, керла президент мила гӀоттур ву бохуш.